Phasalo Bharat hakotorni India Army rokno kha kaham yapharwi Tiranga Rally khlaijakha. Manjakha Union Minister of State Doctor L Murugan, State Minority and Cooperatives Minister Shukla Charan Noatia, District President Deepak Dutta, South District BJP Committee President Dipayan Chaudhary, State BJP General Secretary Tapas Debno khobwi tei kubun adongrok. Asolo Bharat hakotorni India Army rokno kha kaham yapharwi Tiranga Rally khlaijakha. Asolo patriotic rwchapmung tei yago Bharat hakotorni flag yago yago twiwi khlaijakha rally. Asalni rally khlaijakha Belonia o. Asolo Hindu Muslim no khobwi dal bidal tongtharni bororokno manjakha rally o. Rally ni slogan wngkha Pakistan Murdabad, Hindustan Zindabad. Kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi Sindoor operation success wngmani no rwgwi hakotorni army jawanrokno kha kaham yapharwi khlaijakha o rally hwnwi sawi khwnarwkha. लोग, MLA, विधायक, सब लोग मिलके हम भारत का, हमारा प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी ने ऑपरेशन सिंदूर बिग सक्सेस के लिए हमारा आर्मी के लिए हम सब एक साथ के लिए आज ये रैली हम निकले। इस रैली अब जाते, अब देख रहे पूरा जनता के साथ हमारा भारत का देश के लिए हम ये यात्रा हम प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी के साथ है, इस देश है पूरा हमारा प्रधानमंत्री जी के साथ है। हम सिंदूर ऑपरेशन में बहुत बड़ा विक्ट्री किया, वो सेलिब्रेशन करने के लिए, हमारा आर्मी के लिए फुल सपोर्ट करने के लिए हमारा जनता आज पूरा देश में पूरा तिरंगा रैली निकाल के हमारा सपोर्ट, देश का सपोर्ट, जनता का सपोर्ट, हमारा प्रधानमंत्री जी के लिए भी हमारा एयरफोर्स और नेवी, आर्मी सबके साथ हम सपोर्ट कर रहे हैं। इसलिए आज साउथ त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट में हम हमारा यात्रा। Asalni rally o manjakha Union Minister of State Doctor L Murugan, State Minority and Cooperatives Minister Shukla Charan Noatia, District President Deepak Dutta, South District BJP Committee President Dipayan Chaudhary, State BJP General Secretary Tapas Debno khobwi kaisni mondolni achukphangni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang.